Lelo ndi lachitatu back to business makamaka nkhani ya chimwendo banda takubwetsani update ya fresh makamaka mmene zikuyendera pakanali pano break chabe ku nkhani za maintenance akugaza ndetagaza kale amene simunaonere video mukhoza kuyionera muli ndithu maganizo athu komanso mwina kupanga resonate ndi maganizo ambiri a Malawi. Kodi za chimwendo banda zikuyenda bwanji pakanali pano? Imagine magayi anakalibetu mchipatala munthu uja. Eti ndizoona zimenezo? Akuluakulu kuchoka nthawi imene anagamulira chimwendo banda panopa pafupifupi ndiye kuti 2 weeks koma akubisala mchipatala. Amchipatalawo ndikumamubisa adidala. Mwaonano tili ndi anthu osakonda dziko lathu. Mamuna kakhale kumaula wakhala ali kuchipatala ndithudi. Zosakhala bwino bwanji yayi tifotokoze motere kunena kuti malinga ndi mmene zinaseweredwera last week imene tinkakupatsana update mu khoti makamaka ku high court khoti lalikulu ku Lilongwe kumeneko Judge Zondi Mvula anamva mbali ziwiri, mbali ya chimwendo banda komanso nde kuti no mbali ya boma. Ajivason kadzipatike kuyimira chimwendo banda anakamba kunena kuti akupempha a judge kunena kuti amutulutse chimwendo banda pa belo chifukwa chonena kuti iye sakupeza bwino msana wakewo ndi zoti sizikuyenda. Endiso mutu wake kumajama, stress, anxiety, depression ndi zina zotero zakamalingalira za mmene zinthu zikuyendera ndipo iye anakali mchipatala chifukwa chake walephera ngakhale ukapezeka pa khoti pamene popo. Pamene akumbali ya boma ananena kuti ife tikufuna a judge mutipatse mpata kuti tikalingalire bwinobwino kuti tililere kuti chimwendo atuluke pa belo. Tikamve pempho taliva tikalilingalire bwinobwino ndi tibwera tizafotokoza tipatseni nthawi. Judge Zondi Mvula anapezeka zonena kuti anagamula kuti chimwendo banda apitirebe kukhala m'manja mwa polisi ndipo amene akakhale kumaula of course koma akhala akubisala mchipatala kuchoka nthawi imene mpaka anakufika panopa. Anagamula kuti akhalebe m'manja mwa polisi kufikira lachitatu ndi lachitatu lotu ndi lero ndithudi pa 24 December 2025. Mupanga check my date mawa Christmas kwa pamene masangala Christmas. Chabwino ndetu mmene zilili ndi zonena kuti lero nkhani ikhala ikulowa mu khoti makamaka ku Lilongwe ku high court ndipo kumene koko tikukhulupira zonotino Zondi Mvula yemwe uja judge amene anakuwazana Malawi akapitirizabe kuimva nkhani. Kodi ulendo uno akuwazaniso ndi ziganizo zimene akapange kapena mwina ulendo uno mumuphathikaso ku gulu la majaji amene akumapanga zofoira aja. Nkhani ikalowa mu khoti lero ndipo zomwe zikuyembekezedwa ndi zonena kuti chimwendo banda ndi mbali yake akalembera belo. Lero chimwendo banda akakapezeka ku khoti kuchipatala kuja kungobisa lako. Pamene popo of course ifeso ndi tukayikira zomwezo. Kuchipatala kuja khala kungobisa lako. Koma ngakapandopezeka kumeneko mwina tikhoza mati yayi akulanga kakhalenso akunoti yayi walephera nsana kumpweteka sana kabwera onsewo ndi matactic onena kuti apitirizebe kukhala mchipatalamo chifukwa akatulukamo mmene mupita ku khoti lero wakwanisa bwanji ino kuyenda uzafika ku khoti kunoko ndi uli bwinobwino iweyo ubisala mchipatalamo momo nchosemmona azipita kumaula koma sizinayenda pamene zakhalira akuchipatala atadana nanu kwambiri mmene wapangira chipatala chomwe chibisa komano muzozorwa nthete zachidziwa nditi zakugazani. Akuchipatala tadana nanu mmene mwapangira zinthu zanu komanso aku prison tadana nanu mmene mwapangira zinthu zanu mmango yang'ana wamoti munakatha kupita ukapangano inkwaya kuti amene zikuyenda bwanji imene okhala ntchito yanu ukamuchosamo mchipatalamo kuti yayi inu amwene mukuyenera muzakhale muli kuno pano mukuyenera mathandizo anu onse mankhwala muzapitiriza kumwera kunoku simunapange zimenezo komanso ndekuti mwina ku khoti munakakankhabe ayi sitikamba zambiri pamenepo. Kodi ndiye tiyembekezero zotani kuchokera kumbali ya boma? Akuluakulu kuchoka kumbali ya boma tiyembekezere kuti no magayi amenyera ndithu nkhondo. Saisiyasiya nkhani imene magayi akuboma ndipo salola zonena chimwendo banda apasidwe belo. Zimenezo zonde ndikuwuzani magayi mokutsimikizirani nkhondo ikakhalako leroli ku khoti chifukwa chonena kuti khumbo ndilonesa ndithu kuti iyeyo akhale ndithu m'manja mwa polisi kufikira nkhani itazapeze kuti no yayikidwano kuti movomerezeka munthuyi akapezeke zonotino atuluke kapena iweruzidwe bwinobwino. Chifukwa chomwe chikuchitika apa ngati simunapange noti bwinobwino chomwe chikuchitika anthu awa mbali ya chimwendo banda akukalembera belo mwa temporary akuti mongoyembekezera kuti nkhani zapitiriza kumvedwa sizikuyenera zikhala yoncho. Ndeso pano nkhani isi ukamvedwa ngati mene zimvedwa
kumana atimoka mongoyembekezera ndeti nchoseko chimwendo panda asakhale kundende ayiso magayi amene amakhala akuyembekezera milandu amakhala ali kundende pali mandi ndipo ndi ambiri kwa basa namakhala zaka anakali kundende kuchichiri kucha zaka zochuluka kwambiri anthu anakali kundende kumaula pali mandi zaka zochuluka kwambiri akudikira mulandu wawo ndawawa chimwendo banda sopano muziti ayi iyi kesi yawo ikhale extraordinary case tiyeni tipange zono kuti atulutseko chonde tiyeni iwowo ndi apambanacha rimandi ndi rimanda amwene lamulo ndi lamulo ndipo lamulo silimasintha lisamaone nkhope lamulo achimwendo banda akwenera akhale kundende kufikira nthawi imeneno aku high court muzaperekeno madeti olongosoka bwinobwino onena kuti okay mlandu ukhalano ukumvedwa motere chifukwa tungakhale lero liru ku high court sizoti ndi mapulani awo onena kuti no iyayi tikhairi kumava nkhani imene si mapulani awo zachizwikire nkhani iyi mapulani awo molongosoka nepa ngakuti izamvedwe mu January ndola mpase belo mapulani olongosoka nkhani izamba kumvedwa mu January pamene popo ndikuona ngati sizikuyendapo bwino ndithudi ayi menemo ndi mmene zilili inu mukuona bwanji chifukwa chani fetikhala kuyenda nanonso kupatsani ma update mmene zikhale zikuyendera ku courtiko amene sanapange subscribe please subscribe ndekuti zizikupezani mosavuta tekamatero akuti